Peb tuaj noj mov ua ke nyob hauv ib lub hab Suav na. Hnub no peb cov zaub mov peb yuav noj yog nws zoo li no na. Nws muaj cws nyob ntawm no, tus no cws loj loj na, ok. Tij laug noj ob tais niam na, ob tais no plev nws li os. Tais no yog hle dej, hle dej. Kuv noj hle dej rau nej saib na. Cws na, cws. Noj ntau yuav tau haus dej. 26 thiab mog. Peb 26. Zoo li yog ya yog 3 moos tsis zoo. Lub no yog nceb na, lawv tias nceb no, nceb dab tsi? Twb luaj luaj li ntawd no los mas. Tsis pom lub nceb yus toob kas na. Lub no nceb me nyuam ntxhais na, thiaj zoo li no na. Cov laus ua